Жуьреба-жуьре я инсанрин кьисметар, уьмуьр кечирмиш ийидай вахтуна. Инсаният патал чӀугваз зегьметар, чпин тӀварар тваз алахъда тахтуна. Кьегьал ксар гзаф ава Куьреда, шумуд садан кьуртӀан жеда тӀварарни, жедайди хьиз кьисметар гьар жуьреда, чпелай чаз тазва хъсан крарни. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Къе чи студиядиз Къазахстандин Актау шегьерда 1991 лагьай йисалай инихъ кӀватӀ хьанвай лезгийрин, Самур патан, а патан, и патан лезгийри кӀватӀнавай, лезгийрин идара ава, адаз лугьузвай хьи, этнокультурное объединение лезгинов, гьа объединениедин исятда кьилин регьбер къе чи студиядиз атанва, чи райондай тир, Хпуькьрин хуьряй тир, вич Селимов Гьажи Мугьаммед Назаралиевич атанва. Квез салам алейк, квез хош гелди. Гьажи Мугьаммед стха, чун шад я куьз лагьайтӀа, гзаф ихьтин вакъиаяр Советрин гьукумат чкӀардай гуьгъуьнизди гьар са миллетди вичин иесивал ийизвай вахт хьана. Куь а вахтунда Къазахстанда авай, Актау шегьерда авай, ихьтин кьве патан лезгияр кӀватӀ хьанвай идара аваз, куь идарадикай чаз Ахмедов Самудин стхади еке тир передачани авуна, чун шад я куьне гьана инсанвилелди, викӀегьвилелди са кефун незва. Гьа са вахтунда куьне и ватандихъ галазни гьамиша сигъиз алакъа хуьзва. Заз кӀанзавай хьи, и чи районэгьлийриз куьне куь и культурный центрдикай или этнокультурный центрдин объединениедикай ам гьикӀ арадал атана ва им арадал гъунин карда квез никай куьмекар хьана, вучиз абурукай са суьгьбет авуна кӀанзава. Чухсагъул, Сажидин муаллим, заз гаф гайи. Заз лугьуз кӀанзава, гьукумат, советский гьукумат чкӀайла, чкӀидайла, 1989 лагьай йисалай башламишна чаз тешкилиз кӀанзавай чи центр, яни лезгийрин общество. И лезгияр чукӀун тавун патал, яни лезгийрин адетар чукӀун тавун патал, лезгийрин чӀал, лезгийрин араяр хуьн патал, ватандин жуван ватанэгьлияр гьана авай, гьабур са садак агудун патал. Лезгияр мад чаз хъсан чизва, лезгияр авазва и Азербайжан патани, лезгияр Дагъустан патани, чун гзаф дружно яшамиш жезва гьана, гьа вахтундан тир, гилан тир. ГьакӀ хьайила чна и центр создавать авуна кьве патан лезгийрини. Заз кьаз кӀанзава тӀварар ихьтин инсанрин, центр создаватьдайла вилик-кьиле акъвазнавай. Рагьметлу Эфендиев Азизуллагь Закируллаевич, гьам тир инициатор чи центр создавать авун патал. Ахпа гьадахъ галаз куьмекчияр авай гьадан. Ам профессор тир? Эхь, вуч профессор тир, ам нефтяник тир, тарсар гузвай, лекцияр кӀелзавай, гзаф машгьур, лезгийриз ва гьакӀни Казахстандин халкьдиз гзаф чизвай гьуьрметлу инсан тир. Гьадан куьмекчияр авай центр создавать авун патал, гьабурун тӀварарни кьада за: Агасиев Агакши Алиментович, аман рагьметлу, исятда рагьмет гуй чпиз. Гьаман сифте къалай кьулухъ гьадан первый заместитель яз, гьа чи центр создавать авун патал гзаф зегьмет чӀугур кас я. Гьабурухъ галаз мад ава Алхасов Алибек Джафарбекович, Магомедалиев Сулейман, Аликберов Мегьамеднасир, Фаталиев Абдулбари, и Гидаятов Надир, Максимов Изамудин, Селимов Рамазан, Меджидов Абил исятда Дагъустандиз хтана, вичи кӀвалахзава, юрист я, амма исятда Дагъустанда заслуженный юрист Дагестана. Селягь стха, Алиев Селягь, гьамни хтана инава вичи пешекардал яшамиш, амни ийизва, заниматься ийизва, гьамни а вахтунда вилик кьиле авай. Яни и кьве касдин тӀвар за иниз хтанвайбур кьазва, гьакӀни маса инсанарни аваз хтанвай иниз. Куьмек гана, вири тӀварар за кьадач, абур самбар авай, са целый список авай. Чна и 89-й годдалай кьулухъ гьа кӀвалах кьиле тухвана, яни чун регистрация хьана чи центр 1991 лагьай йисуз. Мартдин вацра регистрация авуна а вахтунда исполкомар амай тир, Шевченковский городской исполкомда регистрироватьна 14 лагьай мартдиз. Вот, чи центр. Гьадалай инихъ кьиле тухвана кӀвалах мад я. Са чи центр авач, чи центрдилай вилик тешкилнавай центрар, пуд центр авай мадни. Башкиррин центр авай, армянрин центр авай. Вот, ахпа и кӀвалах чна кьиле тухуз хьана, 96-й годдиз дегиш хьана председатель, 96-й годдиз председатель дегиш хьана, гьа вахтунда уставдин тӀимикь дегишвилер авун чна, вучиз лагьайтӀа гьукумат образоваться хьанвай, чи Казахстандин гьукумат гьар йисуз вичин правилаяр диктоватьзавай хьана, чна дегишвилер авун кӀанзавай чи уставда. Гьабур гьукуматдин кьадайвал. Гьабур гьукуматдин кьадайвал, гьа законрай фидайвал, дегишвилер авун чна чи уставдини, 1996 лагьай йисалай кьулухъ кӀвалахна и Агасиев Агаши Алиметовича председатель авуна. Гзаф кӀвалах кьиле тухвана, гзаф зегьмет чӀугуна касди чи центр патал, чи лезгияр патал, чи халкьдин яшайишвал паталай, чи культурадин рекьяй, чи чӀал квадар тавун патал. Жезвай кьван куьмек вичивай авуна, гзаф хъсан кас тир, 1998 лагьай йисуз рагьметдиз фена ма. А кас. Аллагь рази хьуй. Ахпа гьадалай кьулухъ мадни са председатель хьана, Махмудов Алискендар лугьуз, гьамни рагьметлу я, яш хьанвай итим тир, гзаф зегьмет чӀугур кас я, гьамни нефтяник тир. 2001 лагьай йисалай инихъ зун я председатель и чи этнокультурное объединениедин. Агалкьунар хьуй квехъ. Аллагь рази хьуй. Чна и 2001 лагьай йисалай инихъ гзаф дегишвилер авуна чи центрда. Чна создаватьна 2003 лагьай йисуз, чна ахъайна воскресную школа. Чи лезгияр, чи лезги аялар, гьабуру чӀал чирун патал, чи адетар тикрар авун патал, гьа адет квадар тавун патал. Чи культурадин кьиле акъвазна муаллимарни жагъана, чаз муаллимарни ава, средняя образовательная школа авай гьана, номер 23. Гьа школада чна кьиле тухузва чи воскресный школа, воскресный класс ахъайнава. В основном гьана лезги чӀал я, вучиз лагьайтӀа гзаф аялар ава лезги аялар, чаз лезги муаллимарни авазва. Фаталиева Пчеста, чи Тркал хуьряй, и Махачкалинский университет куьтягьнавай педагог, хъсан вичи лезги чӀал, лезги адетар чизвай, гьада тухузва рекье и чи лезги тарсар. Ахпа гзаф зегьмет чӀугунва гьа и школада завучвиле кӀвалахзавай чи Зарифа, вах Зарифа муаллим, Къазиева Зарифа, и ДаркӀушрилай я, амма и чи районда завуч, вуч и школадин, гьада курироватьзава полностью и культурные массовые мероприятияр гьана физвай, в том числе и чи воскресный школани. Культурно-массовые мероприятияр лагьайла, им гзаф объёмный, ам им ихтилат я, вучиз лагьайтӀа ана чна кьуьлерни организоватьнавай, чна чи лезгийрин кьуьлер, гьамани 2003 лагьай йисуз, гьана чна башламишна гьа кьуьлер авун, хореографический класс чна выделятьнавай под её руководством. Алик Мустафаев и чи райондай гьамани совхозрин хуьряй, Герейханово первое отделениеда. Гьам жегьил гада яз гьа вахтунда гьада башламишна, гила гьамани са еке дережайрив агакьнава. Исятда ам руководитель язва ансамблдин Шадвал тӀвар. Гьамани чи куьмекдал, захъ галаз советоваться хьана, Алик Мустафаева, чна кьведа гайиди гьа тӀвар, гьа ансамблдин Шадвал. Шадвал ансамбль исятда популярный хьанва, не только гьа Актауда, гьа весь Казахстандиз чизва. Казахстандилай гъейри ам патарални фенвайбур. И Махачкъалайризни хтана. Махачкъалада кӀелна гила фейи йисуз ада мастер-класс къачунва Алик Мустафаева. Вот. Самоучка яз башламишна, заз лугьуз кӀанзава, къе атана ихьтин дережадив агакьнава, чухсагъул, аферин, гзаф хъсан зегьмет чӀугвадай гада жуван лезгияр патал. Ахпа чаз мад чи лезгийриз, зи идарада авазва чаз зал заседаний, чун кӀватӀ жезва кварталда садра, кӀватӀ жезва, чна гьазурнава гьа зал, чаз чи геройяр, чи писателар, чи поэтар, вири гьабурун антология, гьабурукай история, гьабурун гьим гьина хьанватӀа, гьим гьи йисара хьанватӀа, ни вуч хьанватӀа, гьабур вири чаз авазва. Ахпа чаз литература авазва, ина и Дагъустанда чаз гзаф куьмек гузва чи Зарет Фаталиева, спонсорди, ада гзаф литература хкана чаз, гьаниз вичин патай чаз багъишнава, чи залда авазва, ахпа чи воскресный школадани авазва, гзаф куьмекар гузва. Вуч хьайитӀани школьный пособие, и лезги чӀалал кхьенва, чи дидедин чӀал квадар тавун патал гзаф куьмек гузва. Сулейманова Жигерхана гьахьтин куьмекар авунва, Селимов Идриса. Ибур чи спонсорар я, постоянно ам ийизва, чи лезги адетар, чӀалар квадар тавун патал. Чи, яни аялриз и гьакӀни и взрослыйризни, яш хьанвай инсанриз куьмек гузва. Вучиз лагьайтӀа чӀал квадарун ам, конечно, дуьз туш, са бязибур аваз адетар рикӀелай алатзава. Мадни, Сажидин муаллим, чна мехъерикай рахана, чна лап чи лезги адетда тухузва мехъерар. Чаз авазва чи музыкальная группа. Музыкальная группадин руководитель Ферзалиев Режбер я, Кусарский районда. Чи солистка авазва Меристан, Меристан и чи Рухунрин хуьряй. Вот, солистка Меристан, чи певица, гьамиша мехъерар кьиле тухузвай. Са гаф хабар кьазва, куь идара, ви идара, гьа идарадин тӀвар вуч я? Идарадин тӀвар зи Пожстройсервис я, зи идарадин, зун гьанин директор я. Ам за жува-жуваз тешкилнавай товарищество с ограниченной ответственностью я. Вот, зун гьадан учредительни я, зун гьадан директорни. То есть и идарадикай зун вучиз рахайди, за зал ава чаз, чӀехи зал, где-то са 50, 50-60 инсан агакьдай чӀехи зал, эцигна столар, стулар, вири авазва гьана чаз, мероприятие тухуда, гьахьтин абур создавать авуна чна, возможностар авазва. Праздникризни ацукьзава чун гьана, чин заседание тухудайлани гьана ацукьнава, ацукьзава чун. И Исамудин стха атай вахтунда чна гьана эверна гьадаз, гьана тухвайди заседание. Вот. Даже ви абур авазва, ктабарни кхьенвай, и чи лезги газетар. Агакьарна, Сажидин муаллим. Секрет туш, эхь, секрет туш, ина хквезвайбурувай чна тӀалабзава, ахпа спонсоррин тӀварар кьуниз за, абуру сифтени-сифте акъатнавай ихьтин Куьредин ярар, ахпа маса газетра авазва, и вуна кхьенвай ви абуру и брошюркаяр авазва, гьабур кьвед-пуд авазва, и ЦӀигъ авай Къазмайрал алай Фарман стхади хкана садра ви ктаб заз. Вичиз на гайида лугьуз а ктаб, гьам хкана заз гана. Гьажи стха, и ваз герек жеда залай. Вуч аватӀа газетар, журналар, ва ктабар обязательно за агакьарда. Чухсагъул. Фидалди квел агакьарда. Чухсагъул. Гьа ктабар, ахпа газетар авазва. Дуьз лагьайтӀа, старый, куьгьне газетарни авазва чаз, ихьтин са хара ава гьабур. Гьабур куьгьнеди ятӀани чна гьа газетар хуьзва. Вучиз лагьайтӀа, литература куьгьне жедай туш. Я. Атана газетар таз лагьайла, яни а газетра хъсан мана-метлеб авай ихьтин ихтилатар ава, суьгьбетар ава, шиирар ава, шиирар авазва. Ахпа хъсан ксарикай кхьенва. Гьам зур йис, йис, кьвед-пуд йис алатайтӀани, ам куьгьне жезвач на лагьайвал. Гьабур атай вахтунда заседаниедиз или маса мероприятиедиз атайла чи лезги стхайри, вахари къачуна кӀелзава, садбур удивляться жезва, квез ибур гьинай атанвайди лугьуз. Виликдай заз шаз, вилик квай йисуз, кьвед-пуд йисуз за регулярно заз гадайри хкизва, за заказыватьзавай ма. Лагьана гьалтачкада къачуна газетар хкваш лугьуз. Ахпа яни гьакӀни заз бандеролар хквез хьана ина, лезги газетар. Гьахьтин хъсан, абур кхьенвай газетар хквезвай заз. Гьабур авазва чаз, куьгьнебур ятӀани чна абур хуьзва. Вот. Гьа ихьтин рекье-кьиле тухузва чна чун къурбатда авай лезгийри. И мукьвара заз чир хьана, Идрис стха Селимов, фамилияр сад я, гзаф хьтин кьегьал хва я лугьуз заз ванер хьана. Гьа са вахтунда за гьадан дидедихъ передача тухудайла иштирак авур, зун мягьтел хьана. Хъсан шиирар ава, Етим Эминан несилрикай я. Гьана са гъвечӀи хьтин брошюрка туькӀуьриз кӀанзава. ГьакӀ хьайила гьана квекайни жеда, куь ихтилатарни, суьгьбетарни. Идрис стхадикай авуна кӀанзава ам заз са гъвечӀи хьтин суьгьбет. Вот, спонсоррикай ава, ну, Идрисаз вуч авунатӀа, ам кӀанзава ам. Идрис стхади куьмекар пара авунвайди чи центрдиз, гьакӀни лезгийризни, патал алайбуруз, квез чизмайди, проблемаярни авайди я, масабурни авазва, рехъ-хвел авазва, гьакӀ хьайила куьмекар гзаф авурди мад, вири куьмекрин тӀварар кьаз жедач, за лугьуз кӀанзава хьи, чи центрдиз 1996 йисалай кьулухъ заз чидайди, куьмек гузвай касди, ийизвай мероприятийриз, сувариз, вот, Яран сувар чна, допустим, гьамишанда чаз жедайвал кьиле тухузва. Чи адетар рикӀелай алат тавун патал. Ада юрта къачунзава куьне ма, юрта, значит, юрта ийизва чна, ада къимет авай шей яни, зурба яни, гьикӀ ятӀа? Юрта икӀ, юрта, Казахстан Республика гьукумат образоваться хьайидалай кьулухъ, 1994 лагьай йисалай, за чидайди, президентди указ акъуднавай 22 лагьай числодиз праздник ийида лагьана. То есть чи 21-даз, 21, 22 йифиз ийизвай тир ма чна, ина зи рикӀел алама аял тир вахтунда, ана 22 лагьай числодиз ийизва. Икьван казахдиз ати 13 лагьай, 14 лагьай числодиз гьа йифиз. Гьабур адет тир гьахьтинди. Абурун племена авазва хьи чпин, ам чун авай чка, адайский племена, гьабур гьа ам ийизвай, гьа юкъуз. Гила чаз тӀимикь регьят хьанва, вучиз лагьайтӀа и указ акъатайдалай кьулухъ 21, 22 има сад-сад мукьув гвай йикъар. ГьакӀ хьайила 21 лагьай числодиз чна ийизва гьа зи идарада ацукьна чун залда, кьиле тухузва и чи праздник. Вот. Ахпа 22 лагьай юкъуз чун физва, вот, юрт эцигна, гьуьлуьн кьиле жеда, ана площадкаяр авазва хьи. Гьана вири халкьдихъ галаз, ана са чун авач, 20 ам авазва, национальный культурный центр авазва гьана. Вири центрар эцигзавачтӀани, жезвайбуру эцигзава. То есть и праздникдин къимет чизвай, гьадакай, гьадан дад чизвай инсанри, гьабур эцигзава, азербайжанри эцигзава, Дагъустандин маса халкьар ава, гьабур. Юрт эцигзава, гьам и чи адрес майдан хьтин я гьам. Гьа майдан хьтин ахъа чуьлда эцигзавай виликдай, исятда чаз площадкаяр ава, ну, гьуьлуьн кьиле. Ну, гьа майданар хьиз. Гьана эцигзава юртаяр. А юрт эцигун патал са еке пул герек я. Гьа пул чаз Идрис стхади куьмек гузва. Куьн хъувузва гьам эцигун паталди, гьам къачуна эцигун патал юртадин къимет? Примерно гьикьван жеда? Ну, примерно, и куь пулунал за гуз жедач, 1000, 1500 агакьна долларал, гьахьтин. Еке пул я ма. Еке пул я, гьакӀ юрта полностью организовать авун патал. Гьана бес тӀуьнар-хъунарни гьана йол, и гьам вири, вири гьам юрта арендоватьна кӀанзава, а юртаяр гузвай фирмаярни ава, ахпа частныйбурни ава, абуру чпи гъана эцигзава, яни гьабуруз гана кӀанзава, конечно, пул. Ахпа гьадалай гъейри тӀуьнар-хъунар организоватьна кӀанзава, ам оформление авуна кӀанзава, оформителриз гана кӀанзава пулар. Иштиракчийриз гана кӀанзава, гьана чи музыкальный дестек ава обязательно, музыкальный дестекди чи чухсагъул чпиз, садрани пул амзавай туш, бесплатно къвезвайди. За лагьай гафунал. Ну, чи лезгияр. Чи лезгияр. Бесплатно кьуд-вад сятин язвайди чи жуван халкь патал, жуван лезги халкь патал. Лезги манияр, гьа и хуьрер язвайди хьиз, гьа адет чна хвенва, хуьзва, идалай кьулухъни хуьда. Маса гьадалай гъейри и дехни ктабрин абуру ихтилат авуниз, гьа абурузни куьмек гузва Идрис стхади. Традиционно гьар йисуз и Къурбандин сувар, гьа суварни кьиле тухузва вичин ресторанда. Яран сувар тухузва. Яран сувар тухузва, гьа сувар кьиле тухузва. КӀватӀна хьи 40-50 кас гьар йисуз ам ийизва. Ахпа майдин сувар ава чаз, 9 май, гьар йисуз ветеранар чествоватьзава, чествование ветеранов, гьада на себя къачуз гьам 15-20 кас, ветеранар и заслуженные ветераны труда, чаз ветераны войны, чаз вилик са зегьметдиз фена, но ятӀани чаз са ветеран амазма тылда, гьадаз чна эверзава. Ахпа гила гьа ветерандин, регьметлу ветерандин юлдаш ама, 80 йисалай гзаф хьанва. Гьадаз и йисуз хьайитӀа, ихьтин ценный абур авуна чна, ценный лагьайла, продуктовый наборар авуна. И йисуз Сулейманов Жигерхан стхади куьмек гана чаз, хъсан лап ранг алаз хьиз, авуна чна ихьтин продуктовый наборар, фена са кьвед-пуд касни галаз, яшлу итимар, яшлу дишегьли я, кӀвализ фена, кӀвале чна гьа сувар мубарак авуна, эхь, мубарак авуна сувар. Яни и кӀвалахар гьамишанда и кьиле тухуз, ада гьамишанда вичин къуьн кутаз жезвай куьмек ийизва Идрис. Гьа Идрис стхадилай кӀвале мад ни тӀварар кьурдава, гьада ихьтин са бат ихьтин куьмекзавайбурукай? Куьмекзава, куьмекзава, и Зарета Фаталиевади куьмекзавайди, гьар йисуз, гьар праздникриз гьадан куьмекзава. Ахпа и садикриз куьмек гузва Зарета Фаталиева, и малоимущийриз куьмек гузва. Ада къуллугъ вуч я, ада вуч я, къуллугъ ада, вуч генеральный директор я «Ак-Нек» завод ава, «Ак-Нек» тӀвар вучиз лагьайтӀа ак има адал казах чӀалай лацу. А нек лезгидал жезва, нек, никӀеда тӀвар ма, молзавод. Ам гьина я? Молзавод вуч АрхитӀай, и Хивский районда. АрхитӀай. Вот, юлдаш Тркал я, гьаман Хивский район, има чи патай. И, кстати, ама и Фаталиев Абдулбари, за тӀвар кьур, чи гьуьрметлу полковник, гьадан юлдаш ама. Вот, гьадалай гъейри адаз хлебзавод ава, ада исятда садик эцигиз, детский садик эцигиз, вичин хсуси гъиле кьунва. Идрисазни ава? Эхь, авазва, гьадазни ава, гьадан гъилени са кьвед-пуд стройка авазва, гъиле кьунвай стройкаяр ава. Гьабурни ахьтин, гьикӀ лугьузва, соцкультбыта объектар я ма, соцкультбыт объектар я. То есть эцигна куьтягьай арадиз гъайи вахтунда куьмек жезва самбар аялриз, гьам чка жезва, допустим, кӀвалах ийидай чка жезва чи, первый ихьтин приоритетный ам гузва гьа Зарета вахадини, гьа Сулейманов Жигерханани, Идрис стхадини, чи лезгияр кьабулизва гьаниз, жезва кӀвалах ийиз кӀанзавайбур, гьана сифтени-сифте жезва. Ахпа чка амукьайтӀа, масабуруз гузва чка. Вучиз лагьайтӀа чна чун жуванбур я, жезвай куьмек абуру ийизва. Ну, гила ина атай са лезги куьне гьана, ийир тийир жедач, хвада акъатдач, значит, куьмек. Ва, валлагь, ийир тийир жедай ихьтин кас авач. Къени и алай вахтунда, Сажидин муаллим, заз ахьтин лезги акунач, допустим, вичин уьмуьр чӀурукӀ тухузвай, ахьтин герексуз чкада авай, ахьтин ва чи лезгияр лап акьалтна хъсандиз тухузва чпи, чеб кьиле. Вучиз лагьайтӀа и за тӀварар кьур инсанри, зун гьабур патав физва, чаз чи актив авазва, зун сад тахьайтӀа чун кьвед-пуд касди фена лугьузва, я стха, я вах, ихьтин проблема ава чаз, гьам решатна кӀанзава, куьмек гана кӀанзава касдиз, гузва. Гузва куьмек. Мад са ихтилат ийиз кӀанзавай, гила регьметдиз физвай инсанарни гьабурни хийирни шийир лугьузвайдибур. Вахни стха я, Аллагьди гъилевай кӀвалахар я. Ихьтин регьметдиз фейи вахтунда инсан чна организоваться постоянно. Гьам иниз рахкурун патал, инсан рахкурун патал чна гьамишанда кӀватӀзава. КӀватӀна дуьадал кӀватӀ хьана чун, гьанал са еке куьмек жезва, гьарда вичик жедай кепекар, пулунин куьмек гузва. Яни и кӀватӀай пулунин къалурзава гьам хкидай, чпи чебни хквезвай кьвед-пуд кас хтана обратно хкведай, гьакьван куьмек жезва чна кӀватӀзавай пулуникай. Има зурба куьмек. Зун гзаф рази я чи лезгийрилай, вучиз лагьайтӀа гьар са гъил авуна гьа и куьмек ийизва. Им са шумуд йис я за замечать ийиз, вучиз лагьайтӀа им хьана кӀанда. Патав алай инсанар чна чун кьун тавурла, чна чаз куьмек тагайла, масад атана патай ийидай туш. Ана гьи кьадар лезгияр ава? Исятда статистикади, цифраяр лагьайтӀа, 2300-г агакьна. Ахпа адахъ ягъуна жезвач, чун 3000-дик агакьна авазва. Вучиз лагьайтӀа мад квезни чизва гьа и Российский Федерацияда, допустим, гьакӀ я, любой са хуьр, район къачуртӀани, сада аваз вичин статистикада данныяр сада авазва, инсанар къвезва патахъ, къвезва эхь. Атана гьакӀ временная регистрация авуна, статистика хьайила кьулухъ, кӀуьд лагьай йисуз, 2009 лагьай йисуз хьана, гьадалай кьулухъ са еке уже вад-ругуд йис алатнава. И са хтайбур авазва, гьабур атӀаназ попадать жезвач. Чаз чизва, допустим, инсан тӀварар кьур, чи спонсорни Самбар лезгияр хьанва чи, гьаниз тайин гьисабайтӀа исятда, гьа заз чизвайбурукай, више агакьна хканва, лезгияр хкана, гьабуруз ганва, кӀвалах гана, гьарда са пеше гана. Жуван хизан кьил хуьн патал ам я. Вахтовикар авазва, хтана кӀвалах авуна инриз къвезвайбур авазва. Гьабурални гъейри маса фирмаяр, маса идарайра кӀвалахзавайбур авазва, вахтовый методда кӀвалахиз хквез хъфизвайбур. Гьабурни акатзава ман гьана. Квез Къазахстандин гьукумат патай гьихьтин куьмекар ава? Гьукумат патай чаз куьмекар авазва, чаз авазва Ассамблея народа Казахстана. Ассамблея народа Казахстана им общественный институт я, и чна авур ихтилатар, и языковые традиции, культурные традиции, обычаи, обряды, гьабур чна сохранить авун патал, гьа патай чаз гзаф куьмек гузва Казахстан гьукуматди. И бязи маса гьукуматра хьайитӀа чӀал квадариз тазвач ман? Авач гьахьтин, чна икӀ фикир авуна, килигай вахтунда, исятда компьютерар аваз ман, килигна кӀелай вахтунда, гьахьтин аналогар сад-кьвед ава вообще во всём мире. Общественный институт создаватьнавай чи гьуьрметлу Нурсултан Абишевич Назарбаева, гьахьтин къуват ава гьадахъ исятда. Адаз сифте ам гьакӀ как консультативный совещательный орган яз при президенте Республики Казахстан создаватьнавай тир 1914 лагьай йисуз. 14 йилди, 94 лагьай йисуз. Ахпа гьадалай кьулухъ уже 1998 лагьай йисуз и адаз гана статус, конституционный статус. То есть Конституцияди ам ганва гьадаз, гьахьтин къуват ганва. И 2900 лагьай йисалай кьулухъ и ассамблеяда депутатарни хкязава. Депутатар хкязава, то есть и мажлис я ман чи ана, куь ана, допустим, Госдума и Россияда, Государственная Дума, чна лугьузва мажлис парламента. Казахстан, межлис. Гьа мажлис парламентдиз хкязава кӀуьд депутат и ассамблеяда. То есть и за лугьузвай гафар конституционный статус, гьа инал ам ийизма ада оправдаться. Яни чи лезгийрикайни, гьа чи лезгийрикай ана авач, на гайи суалдиз за гузвай жаваб я гила, и гьихьтин куьмекар гуз лагьана и гьукуматди. Гьукуматдин патай ихьтин куьмек и создаватьнавай ассамблеяда авазва хкянавай депутатар. Гьа депутатри хуьзва чи пад. То есть и создаватьнавай культурный центр авазни чи пад, чи вопросар, чаз наболевший вопросар, чаз хьанвай проблемаяр жезвай, гьабур гьа депутатри гьана, Яз казахар я чебни, яда куь къагъу Казахарни авазва, эхь, урусарни авазва, и чи ана сад авазва, Карача-Черкесска, Черкесска авай, ахпа исятда гьам акъатна гьадан чкадал хьанва чечен. Чечен, то есть, яни чи патан мусурманар, чи патан, Кавказдин. Гьабуру, амма за лугьузвач хьи, чи пад именно ва, чухтибур масабурни центр я. То есть и ассамблеяди вопросар решаться гьабур мажлисда. Гьахьтин абур авазва. Зун член я адан ассамблеядин, Ассамблея народа Казахстана, гьадан член я зун. Гьахьтин абур авазва, то есть удостоверение ганва чаз Назарбаева вичин къул алай. Вот, гьар йисуз, йиса садра жезва сессия Ассамблеи народа Казахстана. Чун гьадан иштиракчияр я гьа сессиядин, обязательно хьана кӀанзава. Йисан къене вуч кӀвалахар хьанватӀа, гьихьтин кӀвалах авунватӀа ассамблеяди, то есть и центрайри, чаз Актауда 20 центр ава ман, гьакӀни центрар гьар са шегьерда ава. Гьабур ийизвай кӀвалах, гьа кӀвалахдин отчёт гузва гьанал. Вот. Президент вуч язва, гьадан председатель Ассамблеи народа Казахстана, виридан кьил. Амма президент, ам так и так президент, председатель яз и ассамблеядин. За гьина лагьайвал, и конституционный статус авай исятда ассамблеядиз, ам вуч председатель, а чун гьадан членар. То есть чун гьамишанда под его контролем. Гьамишанда гьадан контрольда ква чун. Чаз областда, чи областда авазва секретариат, вот, авазва секретариат, авазва ассамблеядин, областдин къене чи аким области, ам жезва куьне и Россияда губернатор хьиз, гьахьтин, ма, адан чкадал жезва. Гьа аким области язва председатель ассамблеядин, местной ассамблеядин. Чун гьадан членар я. Ине гьа ихьтин структура авазва чаз, прямой, гьикӀ лугьун, президентдихъ галаз гьахьтин. Ине и мукьвара заз шикил авазва, Идрис стхадиз вуч ятӀа са орден, вуч ятӀа гузваз, хъсан ахьтин благотворительный кӀвалахар ийизвай квазва ма заз гьакӀ хьайила, значит, гьукуматди квез, куь ийизвай кӀвалахдиз къимет гузва ма. Адан гьи шикил ятӀа заз чидач, са медаль за адаз гана, и 20-летие хьайила чи Народное согласие, вот, Народное согласие, вири центррикай ибарат хьанвай Народное согласие адан тӀвар. Гьадан 20 йис тамам хьанвай 13 лагьай йисуз, гьа вахтунда за адаз гайиди гьахьтин медаль. А возможно, а медаль тир жеда акимди гайиди, зам акима области, гьам ганвайди областдин чи 40 йис хьайила. Гьа, абур. Еке вакъиа я кьван. Эхь. Ахпа а медаль ганва адазни, Зарета вахаз, Зарета Фаталиеваз. Адаз ганва, маса рекьяй ганва, и как бизнесмен, меценат я. Ада гзаф куьмекар ийизва, за дихне лагьана, мадни тикрарда, и малоимущийриз, детский садриз, дошкольный учреждениейриз, школьникриз, ада гзаф куьмекар гузва. Дом престарелых, инвалидный, инвалидский абур авазва гьана, вириназ куьмекар гузва. ГьакӀ хьайила гьахьтинбур отдельный список авазва чи шегьерда, акиматда. Гьа гьанин рекьяй Зарета вахазни ганвай гьа медаль. Вот. И гьадалай гъейри, шегьердин хьанвай 50 йис, жегьил шегьер я чи, гьа медаларни ганвай абуру. Ана акатнавай медаларни аваз, гуз, ана къалурнавай, акатнавай медаларни. То есть и медалар гузвайди гьар куьтягьна гузвай туш, то есть кар алакьзавай, куьмек гузвай инсанриз гузвайди. Гьана ихьтин геройвилин, вот туш хьи, ихьтин маса дережадин агалкьунар къазанмишайбур чи лезгийрикай авани? Гьукуматди вичи ахьтин присвоитьна, бязи чкайра авайди я ман, ахьтин ударник труда, я туш хьи герой труда гузвай тирла ихьтин, гьабур чи лезгийрикай малум яни? Чи лезгийрикай авазва, так, Мамед Гусейнов. Мамед Гусейнов Фаидин лугьуз авай, Кусарский районда, хъфена маса 10-15 йисан вилик, гьам тир почётный гражданин города Шевченко а вахтунда, Актау, уже Актау хьанвай. Ахпа заслуженный нефтяникар авазва чаз, гьахьтин государственный абур ма, наградаяр. И за лугьузвай наградаярни, ибурни наградаяр, государственный наградаяр. Совет Ассамблеяди гузвай наградаяр, гьабурни государственный наградаяр. И областной уровеньда гузвайбур, гьабурни государственный наградаяр я. Заз авазва наградаяр, Ассамблеяди награда авазва заз, ганвай президентди вичи, авазва медаль, золотая медаль. Вот, вад йисан вилик ганвай. Мубарак хьуй. Аллагь рази хьуй. Ахпа гьар йисуз жезвай мероприятияр абурни авазва чаз гьахьтин. Исятда и йисузни медальдиз чна ам авунва кьуд-вад кас. Гьабурни медалар гана кӀанзавайди я. Вот, Зарета Фаталиеваз гана кӀанзавай медаль. Ахпа зазни гана кӀанзава медаль, и адан 20 йис тамам хьанва, и ассамблеяди. А кьуьлерин ам тешкилайдал, за школайрин кӀвалах авун. Эхь, эхь, абур само собой, абур само собой. Ассамблеядин вичин, Ассамблея народа Казахстана, гьадан 20 йис хьанвай. Круглая дата, ам юбилейный. Гьа юбилейный медалар чаз агакьнавач, виликдай агакьарна кӀанзавай и йисуз. Квехъ вуч хизанар ава? Захъ кьве аял ава, Сажидин муаллим, рушни эвленмишна за, гадани эвленмишна. Гьана яшамиш жезва, гада зи госструктурада кӀвалахзава, госслужащий я, ЧС-да кӀвалахзава. Вот. Гьахьтин чаз мад лугьуз кӀанзава заз и чна гьадалай гъейри усиленно внимание ганва и казахский, яни гьукуматдин чӀал, чун авай гьукуматдин чӀал чирун патал чи лезгийри. Зиян авач кьван. Чирзава, ава, зиян авач, наоборот, хийир ава. Вучиз лагьайтӀа исятда чи президентди Нурсултан Абишевич Назарбаеван приоритетное направление я хьи, 2020 лагьай йисуз, лагьанва, 98% госслужащийриз чирзавайвал казах чӀал, государственный чӀал. ГьакӀ хьайила Европада хьиз гуж ийизвач. Гуж ийизвач, по желанию, по желанию. Ам гила икӀ я, зун гила возраст ава, зи возраст авайбур а вахтунда уже пенсияда жеда. Къвезвай аялар акьалтзавай, гьабур а вахтунда жеда у власти, гьабуруз чир хьана кӀанзава чӀал. Чаз адакай зарарни авач са патахъай, чаз адакай кичӀени ийизва, вучиз лагьайтӀа исятда алай вахтунда возраст, школьный возрастдилай 30, 35 йисал фидал яшда авайбуру, тайин са 70% уже чизва, казах чӀал чизва абуруз. Самбарбуруз гьабурукай совершенстве чизва. Совершенстве лагьайла, делопроизводство вири тухуз казах чӀалал. Гьахьтинбурни ава чаз. Олимпиадаяр жезва, гьанра сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай чкаяр кьазва чи лезгийри. А кьушахар кьазвай ахьтинбур авани? Кьушахар кьазвайбурни ава, гьабурукай рахун лазим я. Чаз кьушахар кьазвай чи спортсменар авазва, Круглиев Мегьамед, и чи районда, Цмурда, Цмури хуьряй. Вуч чемпион мира хьанвайди я по борьбе. Исятда гьам язва, директор язва школадин, спортивный школадин по борьбе. Халид Халидов, значит, гьам 2003 лагьай йисуз Францияда сад лагьай чка кьуна, вичи яна Франция сад лагьай чка кьуна, чемпион мира хьанва, гьам казахстанец. Гьам чи лезги, конечно, ихьтинбуруз чна дамахзава. Ахпа мадни авазва чаз тренироваться исятда Роман, чи молодой тренер авазва, исятда мехъерар йикъара гьада. Мадни гьа чилиз авазва каратэ-до тренироваться чи тренерар чаз авазва. Кьуд-вад-ругуд, вад-цӀуд тренер ава чаз. Яни жегьилрихъ ихьтин спорт рекьяйни гележегда ихьтин гележег авай, агалкьунар авай гадаяр, чеб атӀа кӀаникай лугьун за, лап агъа кӀаняй, то есть с рядового борца башламишнавай каратиста, исятда чпикай хьанва, муаллимар хьанва, тренерар хьанва, конечно, абуруз дамахзава. Гьабур хьун патал чи спонсорри гьабуруз куьмек гузва. Гзаф куьмек гуз спонсорри. Са шумуд сеферда мад гьабуруз формаяр, гьабур физ хкведай вахтунда рекьин куьмек гузва. Хтай вахтунда гьабур чкаяр кьуна, сад лагьай, кьвед лагьай чкаяр кьуна хтай вахтунда. Обязательно. Хтай вахтунда чна гьабур ам кӀватӀна са ресторанда, кафеда, гьа кӀвалахар къаршиламишзава, рекье тухузва, кӀватӀна чи лезги стхаяр, вахар гьана, гьабуруз мубарак ийизва, гузва са гъвечӀи хьтин пишкеш. Гьахьтин кӀвалахар чна кьиле тухузва. Гьажи стха, гьелбетда, куьне ийизвай кьван вири кӀвалахрикай рахада хьайитӀа, чаз йикъар, йифер герек жеда, гьелбетда, чун шад я чи ватанэгьлийри гьана халисан лезгийри хьиз чеб тухунизва, кӀвалахнизва, баркаллуни къачузва. Заз гила кӀанзавай кӀвалах гьам я, къуй дуьнья ислягь хьуй, къуй гьукуматрин гьуьрмет-хатур хьуй. Гьи гьукумат аватӀани, чи лезгийри чеб кьегьал рухваяр тухузвайди я. ГьакӀ хьайила гьа кьегьал рухвайрин кьиле куь хьтин кас, камаллу кас акъвазайла, чун шад я, чна квелди дамахзава, квехъ агалкьунар хьуй, чи вири лезгийрин патай гьабуруз салам ятаха, къуй абуруз агалкьунар хьуй, чавай жедай куьмекар и яратмишзавай инсанри чпихъ вуч аватӀа, гьамни чна агакьарда. Чухсагъул, чухсагъул, Сажидин муаллим. Заз лугьуз кӀанзава са кьве гаф, зун гьамишан валлагь квел ашукь я, квелай гзаф рази я. И чи ватанэгьлияр, и чкадал алай, чи лезги чӀалан, чи лезги адетрин тарихда акъвазвай, кьиле акъвазна и ктабар кхьизвай, и шиирар кхьизвай, квекай чун гзаф рази я. Тайин са 15 йис я за ви шиирар кӀелиз, ва гьакӀни маса чи шиирар кхьизвай шаирар, гьабурукай заз гзаф малум я, но гьабурухъ галаз икӀ гьалтна рахай вахтунда зун генани шад хьана. Заз чӀугвада дуьшуьш хьана, Шарвилидин мярекатда. Дуьшуьш жеда гьабурални мад, вучиз, квезни чухсагъул. Чан сагъ хьуй. Зун гьамишанда, вучиз лагьайтӀа, зун патал ала, а куьн чкадал. Зун патал ала, завай жезвач, а чкадал алайбур, куьне и тарих хуьзвай, и адетар хуьзвай, квезни зурба чухсагъул. Чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу районэгьлияр, къе чи и гуьзел тир передачада иштирак авурди Къазахстандин Янгтау шегьерда этнокультурный объединениедин кьил, чи гьуьрметлу ватанэгьли, хпуьхъви, вич ахьтин ялавлу лезгийрикай сад тир Селимов Гьажимегьамед Назаралиевич я, квехъ агалкьунар хьуй, яб акална квезни чухсагъул.